ddim bod yn wrthrychol am unrhyw beth ydy'r gyrru, gallwch chi ddim bod yn wrthrychol amdano chi hun, y gyr. A felly, i ddechrau, ydy yn gais i ancestry.com. Ac ydy'n mewn i'r achau, ac oeddwn i'n fwy cyffyrddus yn yr achau, yn ffindio pethau mas yn byty bobl oedd wedi dod yn ddeud o'n mlaen iawn, a mi'n gwybod yn yr achau yn gorffen yn 1991. Dim leis gen i wedi cael yng Nghymru, ynddo? Ac o, falle o'n i'n gobeithio ffindio rhywbeth diddorol, rhywbeth hynod, ynddo fe? Un peth nes i ffindio, o'n i ddim yn gwybod o'r blaen, oedd fi'n perthyn i Ryan Davis, oedd yn had a fe yn ail gyfnod, o'n i ddim yn gwybod hynny. Ond felly, fe gymryd yn lot fawr amser, ac o'n i'n cadw dyddiaduron oedd yn handi, ddim o fel mynedd yn sgwennu un o'n gofio'r hen dyddiaduron, ers o'n i'n dar ar dde, felly oedd hwnna'n handi. A wedyn o'n i'n gweithio wrth gwrs gan actores, a oedd yn cyfnod hir iawn pan o'n i'n gweithio, a wedyn o'n i'n ail godi'r cyfnod. Ond Alun a pwyntio allan i fi, hwyrach, felly ni drio rhoi rhywbeth yn dal o fi fi hun, rhywbeth o mersonoliaeth i yn y cyfnod. A wedyn felly fydd yn fwy diddorol. Felly dwi'n diolchgar iawn i Alun, oedd e wedi mynd yn rhywbeth ffeithio fel bethau, yn rhywbeth o rhywbeth testyn o'r bethau. Felly mae wedi cymryd amser hir, blynyddoedd y dwi'n gweir, i gyrraedd yn hyn. Ie, falle, dwi'n diolchgar i ti am dy ddyfod barhar. Achos, os dwi'n cofio yn y fersiwn gyntaf, dim ond un waith nes ti gyfeirio at y frawn. A pan ydych chi'n darllen y gyfrol nawr, gallwch chi weld y gwahaniaeth. O ti hyd braich a rhai actorion sydd wedi bod yn dramau ddau hefyd, os nad ydych enw chi na, a ddim ar fai. Achos nes un rheol iddi, dwi ddim yn cael cyfeirio at drama os nad oedd stori yn gysylltiedig â drama. O'n i'n eisiau cofnod hanesyddol. A fe fodlonodd i Sharon, a y dyfal barhar sydd ydych chi ar ôl sgwennu, a mae yn gyfrol ddigon swmpus, ar ôl sgwennu'r cwbl, ydych chi'n nôl eto i ail sgwennu. A yn yr ail, y mae i wedi llwyddo yn y gyfrol hyn nawr, i chi actorion yn cuddio tu ôl i gymeriadau. Ond mae wedi cael gwared y cogyn ac i chi yn dod i nabod Sharon yn y gyfrol yma. Gan bod fi dod o Sir Vincent, fi'n gyfarwydd fi â Brechadfa, fi'n gyfarwydd â Gwernogle. Ond ble y ffach mae Clawdd Ogwen? Clawdd Owen. Owen, ie. Ie, wel gys i'n geni yn ganol unman y gweud y gwir. Mae rhwng Abergorlech a Llanfynydd. A nes o'n i'n neud raglen fel fach yn ôl ar ysbryd yr ecsyl y gwir gyda Ron Hughes. Ac o'n i'n sicr ddim yn gwybod le o dda, a fi o'n i'n teithio gwmpas rhyw hewlydd bach o wlad am hir. Jyst ti a ti'r ysgol, a na gyd o'r na, mae'n syndod i fi yn y cyfnod bod na ddim o blant yn y ffernydd am ni gyda ysgol, a na le oedd yn hadu'n yn brif ato. A mae'n debyg nawr bod yn ei gwylio brecwas, a fel dwi'n dweud yn tebyg a fi na. I aros yn y llafet ag eithi'n geni. Ysdym hwyl. Ond ydy ganol unman, Clywyd. Gan bod y dad yn brifathro, ys i ddim i Glanferi a cyn symud wedyn. Ond wrth gwrs gyferbyniad ydy yma na fi yn y pentrefi, oedd e? O, oedd e, oedd Glan y Ferri, oedd e'n lyf, Saesnigedd iawn iawn ar y pryd, ac yn ei Glan y Môr, a oedd Regatta, a oedd Carnival, a oedd e'n ennill am bwrwm, a wedyn symud yn y Llandyfeirog a pentrefi. Bydd i wygen o dau, sy'n yn y Llandyfeirog, yn dweud? A le fi'n byw nawr fan hyn, mae'na dde gwaith gymryd o bobl yn byw yn y stryd le fi'n byw, i gymharu ar pentref. Felly lle mae gwrs bach cefn gwlad tawel iawn iawn iawn. Ond mae allan dy feddwl gymryd lle cyfriwiod, mae yna steddfod, mae yna sioi. Oedd yna fywyd i dda cyfoethog yna? Wel oedd, oedd yna lot o bethau yn y cyfnod yna. Ni sôn am y 50au, llawer iawn o bethau'n dod i'r pentref. Oedd y ser y siroedd, pawb yn ei dro, Alun Williams, Edna, Bryn Bonnell, o'n nhw'n dod rown gyda'r dramau ac yn y blaen. Felly oedd yn y cyfnod, a mae'r steddfod yn dal i fynd a dwi'n amen yn awyr. Mae'r Leon wrth gwrs. Y red maen nhw'n gofyn ar y dafan reit yn y canol yn dal i gynnal lot yn y ffeithiau. Mae'n gofyn o'r hynny'n gwneud y ffeithiau joio bydd yna.